na Pasztową. Zicło się dwóch chopa we kinie i oglądają film. Przed nimi osiadło się srogachne, glacate, wyrośnięte dresisko, taki nasz downy huncwot i hachor. Bez 2 metry wzrostu, 120 kilo żywej wogi i takie tam jest. Słowem kęć z dresiorza. Jeden ze tych dwóch kamratów rządzi. Ty, stary, a wetna się zeciało 50 złocioków i że nie praskniesz tego frica sam przed nami weglaca. Ten drugi pomedigował deczko i łożyko. Nie ma sprawy. Ja za 50 złotych prasknę tego dresiorza bez łeb. No i prasknę tego istnego bez palica. Ten istny gasał, głowroco się, a ten, co go prasknął, rzekł ku niemu. Serwus, Erwin, kopalot, co tam ucia? Ten dresiorz rzadko się wkurwił i godo. Słuchaj no, stary, tyś mnie pewnikiem ze kimszym pomylił. Ślatuj, okej? Minęła dłuższa chwilka, już zaś ten pierwszy ze kamratów rządzi ku temu drugiemu. Wiesz, prasknąć tego lumpa rous to żadne mecyje. Wetna się zeciało cołkie 100 złocioków i że nie będziesz, nie zrobisz tego drugi rous. Nie trop się, za 100 praskna ci go jeszcze rous. No i już zaś dupnął bez łeb tego glacoka, ten się już zaś odwracał, już festelnie wkurwiony i słyszy. Erwin, to przesadziło, do jednej klasy weszuli, oba mi deptali, na isto mnie nie poznawoż. Temu istnemu szumi nie wylazły na gęba i cedzi bez zębiska. Słuchaj no, kurwa, hopie, godołek ci już i że mnie się z jakimś mylisz i godą prąb. Odpierdol się ode mnie, okej? Zatem wstawał wkurwiony już do ostatka, przesiadł się do pierwszej gali. I już zaś leciała chwilka i ten pierwszy kamrat napoczął trzeci raz swoja ryda. No wiesz, 2 razy prasknąć cudzego bez łeb to też na isto żaden kunsztyk. Do 200 złocioków się wetna zecia, co trzeci raz już tego nie wydolisz. To zaś chwilka po myślonku, ten drugi przyjmoweta wstawał, idzie do pierwszej rai i do glacoka we glaca od zadku. Ten srogachny dresiorz srywał się już na fez wkurwiony i słyszy. Erwin, to ty tukaj żeś się zicnął, a ja ci tam 3 raje wyżej już 2 razy na Pasztowo jakiegoś innego hopa, blank na cia podanego. Ojgiem z pnioku.